Koktisalo Ambra Multipurpose Community Hall nogo All ADC Area Merchant Association ni bisik tham pungmani sal palaijakha. Jati kwthar mwswngwi a salni pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswk All ADC Area Merchant Association ni bisik tham pungmani salno rwgwi cake cutting khlaiwi celebrate khailaikha All ADC Area Merchant Association ni joto adongrok. Aswkni pandao manjakha All ADC Area Merchant Association ni achukphang Krishna Podo Debbarma, Joint Secretary Ananto Jamatia, GS Dipu Debbarma, Sukumar Debbarma, Roton Debbarma no khobwi kubun adongrok. Abaikheno pandao kok narwkha pandao manjaknai narwairok. Ang aphuru uansugwi kisisa chini orobo ang uansukmani hwnkhe chini orobo chwng je khasiya wngmani bagwi chwngbo haino kwbangma bebsani bisingtwi chini jaga jomi chwng kwbangma harikha. Bebsano chwng o business no kaham khe uansugwi maya, khlainani rwngya wngmani bagwi chini bisingo bo kwbangma kisu bosor swkang dokhol khlai laikha chini Tripura. Abo kunu khogwi sajaknai. Agi chwng chwraio nugo, chwng thuma bachaya sini, chini nogo pat painai, chini parao pat painai, mai painai, hai sokoi, dada, doga pui tongphai, bwswk kwchwrang wngkhna. Hwnkhe a sujuk chwngno, ahai kheno kaisa cha dogan, kaisa ang chini aro nukmani, ang bumung to swkaiya, hai phano ang kaisa chini area o nukmani. Daily bono tini kisa baki ri rohor, soina rwo. Ahai khe bono baki charmang charmang, emonki last o hwnkha khe bongni card joma mar baikha. Area ni pura card bonar khibaikha. Agi tok a ration card wngkha khe rent rwlaio. Hwnkhe je borok ni yak thani twi ulo khe ration godown se bini aro hapsi. Aptwi hai bo nukha ta. Hwnkhe business ni bisingtwi no abo plan tongkha na bwla. Kintu aboni wngkha khe chwng maya. Hwnkhe abo hai kheno jaga bo painai tongo. Nang kisa misa ri rohor tini nangkhe, bono bo kisa misa ri rohor. Abo hai khe bo chini jaga jomi no painai rok pai tongo. Abo hai khe salsa chwng thokaijakha ta. Kintu chwng aborokno tabuk sai mano. Chini generation bwskango chwng obono bahai khe kasuwi chini bisingono chwng bahai khe growth wngwi mannai. Chwng chini borokrokno chwng bebsao bahai khe mane encourage rwui, thangsa rwui, bahai khe kotor kotor chwng bebsa khlaiwi mannai. Abono chini nangnai. Aboni bagwi phaidi, chwng jotonino kaisa sohojogita nango, kaisa tei kaisa chwng chubalaima bisingtwi chwng chini thinang, chini Tiprasani je bebsa khai tongnairokni thansa, abono chwng kwrak khai tongma lainai. O bebsani bisingtwi chwng chini society no, chini somaj no chwng bahai khe naithok khe tisai twlangma, abo chwng nainai. Jemon, romdi, bebsa mane chwng joto bazar ni no oro tabuk borok rok tongnai. Chini bazar no nai naikhe, nasik naidi chini bazar bo obostha o tongo. Moila khibna jaga kwrwi, aro twi thanani jaga bo kwrwi, kuno ekta systematic kwrwi, tangwi chini oro khe ahai wng, tangwi kwrwi wng. Chini bazar khai tangwi CC road wngya. Chini bazar khai bazar side tangwi ko, tamhnai side drain wngya. Chini bazar, chini area ni khai tangwi moila khibjaknai gari kwrwi. Chwng kebo proshno da khlai. Chwng kebo sita sing. Aboni bagwi o Merchant Association bo somosto bazar ni bagwi bo nai tongo. Bo bazar o bomo hai chwng survey khai tongo. Bomo hai khe bo obostha o tongo bazar. Moila khibna jaga kwrwi khe tangwi kwrwi. Khibijaknai gari kwrwi hwnkha khe tangwi abo kwrwi. Chwng abo aste aste All ADC Area Merchant Association abo uansugwi samung tango. Aboni bagwi joto bazarni president secretary norokni sohojogita nango. Norok mansukha hwnkhe o association ni membership nadi. Chwng bai kwrwngdi, chwng joto nangmani, chwng nongni bazarni bagwi chwng kok sanai. Nangkhe DM ni thani thanai, DM ni thani thana nangkhe chwng thanai, block o thana nangkhe thanai, BDM ni thani thana nangkhe thanai, district ni DM ni thani thana nangkhe chwng thanai. Norok bazarni joto president secretary rok chwng bai mildi. Chini bazar no chwng bahai khe naithok kaisa bazar. Chikonsa sohor hwnphano, o sohor no bahai khe ekdom clean naithok sohor chwng bahai khe swnam mano. Abo chwng uansuk le. Chwng sudu business phalwi tongkha, income wngkha, aswk kheno bo paiya. Chwng environment, chini je joto kisu abo bo chwng ma uansuknai. Karon chwng wngkha puilani thai swkang ma hai. Chwng wngkha first generation tabuk bebsa khlainai rokni bisingo. Aboni bagwi tabuk chwng joto uansugwi samung khlai thangmani abo future o. Agami 10 bosoro aboni phol belai naithok chwng nuknai. Hari, chwng tanglaiyani samung joto milwi All ADC Area Merchant Association joto market ni uklogo tongo, norokno chwng chubanani bagwi tiyar tongo. Norok chwng bai kwrwng phaidi, chwng norok bai tongo. Ang tei aswk kok saliya. Jotono norok aswk kha logwi oro khwnai tongmani bagwi chini kok. Ang haino hai paithago chini All ADC Area Merchant Association ni bwkhaktwi hamjakma tei chibai norok jotono haino hai yapharo. Jotono hambai. Amporani simi Molini kokthum, Chini Khorang.